Bangile pok odor. Ngantang tua milu nyile. Ada senak lo di Arab kita tak kayaknya kan bisa objek nak kita. Itu berjalan sini, agol sini. Cang Jaya Prano. Bener. Yen Cang Jaya Prano nyaya cara pate saung galang. One kehilangan dompet tiang nek kasih nanggah memaling. Makin puniki ada. Lo caplah, lo rana, apa gue najannya? Iba penuh dah dene kamu aku kapin yang beraya. Yen bacakan sorohan biu kayu kadanan biu muani dah. Metimpo, metajo, ada nak ngabang rayunan. Karajak antuk ide sang Prabu ring Jongrawesi. Nenten Kemudian yang jaga, larapan ide beli. Umirip paman nangsa. Apaan gelah heling tekining kumargin gelah ane suboliwa. Agung lingser palungguh cokor dewa. Dados Prano gato pisan palungguh cokor dewa. Mangno ni dewe titiang porosido tangkel orang ajang wak. Napi minabu enten pawacana. Kemauan nasa puniki. Sepetangkelan titiang kumandiring ligit palungguh cokor dewa. Dados mati wasan pisan tado dano dewa. Napi minabu enten sungsut ping sejodoh. Ienir kamu yang titiang. Waluya sekali sangyang surya. Lini pudening lama doang. Rengrem tejan palungguh cokor dewa. Paman Agung, inggih titiang. Melah pesan buat sepenangkilan paman semong dejani. Paman yang sido tangkil diajang gelah. Turmaning sido paman ngetos kengken sebawang gelah. Sing lempas buat benarkan paman. Dan bino carai surya kakem kembani gulang. Malih muka di anak ke jenah. Malih muka di anak ke rep-rep. Apun yang ranunya. Umirip paman nangsa. Apaan gelah heling tekining kumargin gelah ane suboliwa. Sing adolen pariunukan yadi dia Nawang Sari. Paman Subonawang. Yen tuah kegelan gelah malu yadi nya Nawang Sari. Subo rasa jangkep wilangan nanging tan preside jangkep ala kirap. Ngantos yen gelah ngawilatin pasiwomaran. Kasor laki pasiwomaran. Turmaneng yadi Nawang Sari jangkep mekuranan ke jagat aratna duipa. Apaan rasa pino pengklu gelah ke kasorang mawat tu jengah ya terang kayun gelah. Oleh ken-ken bangin kinang winayu bang presidesan ngomat yang somahne yadi Nawang Sari. Melaksana paman Durmane ri sepelaksanaan paman sido mapikoleh mati somahne yadi Nawang Sari. Di subahne mati cagar nyen kayun gelah lakar jangkep mekurna. Wala di subahne pada penak lah yadi Nawang Sari nuwak anggo mesatyo tekening somah ieu nene ngawinang sungsuk kayun gelah kayang jani nyen paman. Dados malih palungguh cokor dewa. Eling ring linggih hidup hari dua. Titiang sampun mewanti-wanti mupungan orang aja. Duanin itu yari sampun wate. Sampun mewalik ring sejeronin panca maha buddha. Ian wantah tangkat duti aku titiang wako. Sampunan pisan malih eling linggih hidup yari. Makin satu nikian. Ian wantah kangkat yutia tu titia. Palunguh cokor dewa pinaka murdaning jagat. Dangan antuk palunguh cokor dewa jagi ngeruruh anak istri sanes siotan. Titiang kumandi jagi ngemit pemargi derwe. Melah pesan matur paman yang kopi kayun penggelah. Misi mulan teratur paman.
Ian gelah ngin ngalap rabi lenan kenia dina wangsari si doelah. Apan rasa kuasa gelah di jagat jong rangusi. Paman pangnawang pinakung teng kayun gelah. Bendanyan gelah manguhin anak lu patuh kopane kenia dina wangsari. Rikalo ditumare ada kayun gelah ngalap rabi. Ian sing ketu sing ada kayun gelah ngalap rabi nyen paman. Indayang api kayun rien ratu lapung desa. Iya nasapuni keralis runduk pawe cana duwe rende dia. Dan gelesang lingsir palungu cokor dewe yang nasapuni ke. Tidak pamana kengket. Mangkin nasapuni kini. Niki saking terus bakten titiang. Ngat padu kumantiring linggih palungu cokor dewa. Sat mako titiang ngaturang kuangen ratu lapung. Punapi yen dianak titiang. Ipun yayu. Jagi ngatur ngayah ring linggih palungut cokor dewa. Genggen paman. Pinako nyambung tuh paman ya tuh bakten paman dini dipuri jong rangusi. Pianak paman ayu pang sido nyandengin gelah ngawaran kita hidup paman. Den malungna. Donyen paman mecager paman subenawang. Apa buen subuh ada putraan gelah iceneng bagus. Ya diatun sing putra bergelah ngarupako patuh yang bergelah ngayasin. Walayan pariundukan pianak paman lan manipuan bawasang. Iringan gelah kepuri malungi. Ya nasa pun ikut durus-durus pasang ketan itu. Ayo. Dan amat-amat liangi dewek ngiring sepemargin itu doa kong putra. Itu merago bagus. Alap i dewek lantas kanteng. Ne pemekas ne. Dini di Suryo Dwipo. Ido wicaksana. Wikan ngentran jagat. Domawinan jagat Trepti gilik seguluk paras-paros aku naik. Nih ladang lah nyamuk bapak bentar yang gua ajak tangkelnya bagian dori dan malu. Wow rauh Jayo Prano. Nyen Jayo Prano. Itu berjalan sini, agol sini. Cang Jayo Prano. Bener. Yen cang Jayo Prano nyaya cara pate saung galang. Konslet orang saung galeng. Tenyen kakakon saung galing awak cara godoh hemon ke gitu. Mencinyeng akon Jayo Prano. Tejiya kita marah. Nang ujang tuh jani uyuta. Bemekas nih jani sing nak. Idewek dalam rangka pesta seni ke Siongolas. Oh Cibang Nawang. Jani pesuang aku mirip Ciglang lang bareng-bareng. Yen ci aku kal pesuang ci. Cang menilai yang bu jelek anon ci jak cang otomatis ora jelek. Nah yen begitu Kang Wang Wiramo kal pesuang cang. Wiramo. Apa ngato nimpalen ci Kang Wang ngamasang. Engken. Apa orang ci? Cai ngamasang. Bungut paon cang tepuken ci. Senya ngamasang Kang Wang ngartai. Jang arti jangnya masanin. Nah. Anak si abubo ama besamal. Jaji dewa pitung samudra jang lewatin retayan jang ningah Wiramo sorot dedaran. Kengken jang bengarti.
Nah itu perlu makan, ini jaga artiang, nah baluh penongkok, cok. Oh inggih, wawanin malebisan. Nasi buboh sama besamal. Oh inggih wenten mangke nasi bubuh muas do tepeng. Rian tukang nenten medue ulam kang yang sambel. Geng-geng jangan mengerti. Jajogino atamas wadahin. Jajogino punika patune genang ring bokor nenten medue bokor kang yang tames. Biu kayu nasaka bule. Nah niki wenten makin biu saneta sak sekebule. Mang nama beriak tasakipun sekebantu kabrit. Ada wani, ada talo. Wani punika wantah raku-raku taluh ipun wantah ulamnyane mangdo jangkep dados sasiki dagingin saur. Ada emas, ada perak. Mas sareng perak punika wantah priasan idodane ritet kali dane pada tangkel kepuro nenten medue mas sareng perak kang yang semprotan. Bawang kasuna. Bawang sarang kesuno punika wantah base-base ritet kali dane makaryo lawar mangdo becik rasanipun dagingin pleksin. Omang-omang di posisi. Yukti genah omang-omang punika wantah ring posisi yen ning ring gunung kuastanin bekecon. Aloh sanjang arti gelingan. Apa alo? Jadi dah hartiang si gendengan cange. Para biu kayu nasak kabuleh pang meperiak nasak seka baji kabrit. Bawang kesuno misi baso-baso misi pleksin. Dai dah hartiang. Artian gendengan cai ke jalan mulo jadi ini ngoyong. Yen jang yang subuh 80% benah ke artian cang. Cai gendengan cang artian. Nah, ken yo artin itu. Nasi bubur mabe sambal. Tukang tabuh subuh magambal. Jaja gina tamas wadain. Pergi none subuh kepayasin. Piu kayu nasak abule. Subuh liuan ake mau balik. Ada wani, ada talu. Ada muani, ada lo. Ada mas, ada perak. Ada lengar, ada bonglak. Wani. Bawang kesuno. Bajang teruno. Omang-omang di pesisi. Ngeroman kisi-kisi. Biasa tau. Artinya hebat. Yang jemak cit penterjemah luar biasa. Mesti jangan lah ketat baca jalan mulu artinya sehingga kan tidak ting artiang. Sing beli jaga tahun cim lajain tuh ci. Jadi gini nah. Nak jaga rasa indah seseorang tuh berlainan. Oh melenan saja len gobolen pekenahan len dedemanan. Benar. Aman yang dedemanan si soro hapone. Yang cangjak len sorot ke barat-baratan teman cang. Nah, tujuh lu. Soro ke barat-baratan, pang di barat birit. Nah, jadi sing dengan pemekas dengan cang. Oh nana. Sendunya sebuah lagu yang dibawakan oleh bintang tamu kita. Televisi Republik Indonesia. Kali ini tampil di depan saudara-saudara sekalian dalam acara Anekarya Nusa Kambangan. Kan Nusa Penidap dong. Nusantara gitu nah. Dalam acara Anekarya Nusantara.
Kali ini bintang tamu saudara Bentur hadir di depan saudara dalam lagunya yang berjudul Tenda Biru. Tenda Biru. Sebelum lagu ini saya nyanyikan, ikutilah dulu pesan-pesan berikut ini. Udah jadi dah laku nih. Cantik di TV sama balik. Kan pitan kalau pesu tenda biru nih. Yani. Oke, berpacu dalam melodi. Yang alamat nganti yang Tak sengaja lewat depan rumahmu, ku melihat ada tenda biru dihiasi indahnya janur kuning. Hati bertanya, pernikahan siapa? Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangatku. Lihat pohon pisang, kalau berbuah hanya sekali, itulah tandanya cintaku tak terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Wow, wow, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you money tomorrow. Oh, I love you more than I can say. I love you more than I can say. Ngiler-ngiler, osot kumis beli, sampun ambil hati merasa sang sayang. Kapan siu bali hanya maju. Kamban batik mepintangan punyan waru menjangan papat uling cenik penginjangan subo balu marobakan. Ole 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 ole. Punyan waru menjangan papat meli bawang di bualu subo balu marobakan kewalu kang wang. Dari jauh rasa sayang. Keto geningan jangan bang tawang ci.